Bueno, continuamos adelante, tenemos más y más música, ahora algo de cumbia de los grupos peruanos tan queridos, por cierto, en aquellos ayeres. Sin duda el líder de la especialidad lo fue, ay Dios, se me fue la onda, se fue Los Mirlos del Perú, ese grupo que de veras hizo historia con su calidad y con su trascendencia musical. Bailando y ranchito. Hoy nomás qué ritmo, qué sabor, una charanga de allá del Perú. Esto como gusta allá en la Unión Americana. No he puesto la T. Bueno, aquí está ya, se escondió, ya se ofreció, pero aquí está ya la marcha del Pato de esas charangas que como gustan allá en la Unión Americana. ¡Saludos! Por ahí nos están solicitando algo de Rigo Tobar. A ver, Miari, ¿quién es la persona que pide la de Rigo Tobar? Aquí la tenemos ya lista y puesta. Mero abajo.
de los últimos saludos que entraron. ¿Qué más quisiéramos nosotros que estuvieras con nosotros toda una vida, toda una época, como dices tú? Siempre Tadeo Sánchez. Exactamente. Yo he logrado muchas cosas a través de mi carrera. De eso sí me consta. En lo espiritual y en la forma de tratar y en la forma de ser amigo y de ser humano, de ser un Rigo Tobar profesionalmente y de ser un Rigo Tobar hombre. Siempre he tratado de compartirlo bien, de hacerlo tal como lo siento. Muchas gracias, qué bueno que están contentos. Me da gusto volver a esta ciudad de San Luis. Teníamos ya algunos meses de no estar muy bien. Claro que sí. Nada más déjenme enviarles unas palabras de agradecimiento por estar conmigo esta noche y porque Dios ha querido que de nuevo vuelva a estar con ustedes. Es una ciudad que quiero y recuerdo mucho y siempre la voy a recordar, con sus gratos momentos, con la emoción de sus gentes, con todos los amigos que tengo aquí y pues con toda la gente también importante que hace posible que nosotros lleguemos hasta San Luis de nuevo. Me da mucho gusto saludarlos, gracias por estar con nosotros y que Dios les bendiga siempre sus momentos de diversiones. Gracias. Enviamos un saludo al grupo musical Aker, deseándole felicidades y éxito en la vida, muchachones, que la sepan hacer. Saludos a Impacto. Un saludo muy especial a un señor que quiero y estimo mucho. Al señor Amparam, esta melodía súper romántica, él y su familia. Oigan esta melodía para ellas, aquellas que no tienen compromiso esta noche. Saludos por allá, mi estimado Tadeo Rodríguez Castañón. Tu cuerpo angelical, la rosa que perfuma tu senda al caminar, los pájaros del bosque dirán en su cantar que yo te quiero mucho, que siempre te he de amar. Aquel rayo de luna que iluminó tu paz, el sol y el arroyuelo y el fresco manantial que cantarán al cielo que siempre te ama y que aunque pase el tiempo jamás te de olvidar. Y así cuando regrese, porque han de regresar, te contarán mis cosas, la luna, el sol del mar, que yo te quiero mucho, que siempre te ama y que aunque pase el tiempo jamás te de olvidar. El sol, el agua, el viento y la rosa que te vio partir platicaron conmigo en mi soledad, con los recuerdos que tengo de ti, sintiendo siempre que algún día volverás, porque te quiero, te quiero. Y así cuando regrese, porque han de regresar, te contarán mis cosas, la luna, el sol y el
que yo te quiero mucho, que siempre te amo, y que aunque pase el tiempo, jamás te de olvidar, jamás te de Bueno, ya regresamos. La verdad, qué rolón del tamaño del mundo. Yo creo que es lo más romántico de Rigo Tobar que he escuchado yo en toda mi vida. Pero, en fin, yo creo que lo mejor de lo mejor es que es una grabación hecha aquí en San Luis por su servidor, todavía en sistema análogo, en un deck sonidero. No existía la era digital. Tadeo Rodríguez Castañón se reporta nuevamente. Gracias por la canción. Aquí estamos escuchándola con mi abuela en la hora de la comida. Provecho para todos los radioescuchas. Igualmente para ti y para tu abuelita. Yo creo que ella debe recordar con mucha facilidad la época de Rigo Tobar en que se grabó este tema, ¿verdad? Yo creo que lo mejor es recordar que fue por allá por 1976, viene en el disco de La Sirenita, si mal no recuerdo, y la memoria no me traiciona. Con todos los amigos que tengo aquí y pues con toda la gente también importante que hace posible que nosotros lleguemos hasta San Luis de nuevo. Me da mucho gusto saludarlos, gracias por estar con nosotros y que Dios les bendiga siempre sus momentos de diversiones. Gracias. Enviamos un saludo al grupo musical Aker, deseándole felicidades y éxito en la vida, muchachones, que la sepan hacer. Saludos a Impacto. Un saludo muy especial a un señor que quiero y estimo mucho, al señor Amparam. Esta melodía súper romántica, él y su familia. Oigan esta melodía para ellas, aquellas que no tienen compromiso esta noche. Ahora soy un tigre. Caray, qué emoción el escuchar estas melodías tan románticas de Rigo. Y desde luego a esta hora bonita de reunión familiar, regularmente la mamá, el papá, los hijos, en la medida de lo posible, los abuelos, como ya lo mencionábamos anteriormente. Pero qué bueno, ¿no?, que la música nos una, nos reafirme los lazos familiares. Eso es la verdad muy positivo y sobre todo es pues un aspecto muy importante de la relación humana, la relación familiar. ¿Y qué tal si de lo romántico nos vamos a bailar cumbiecita aquí en Ocio Grupero, lo mejor de lo mejor, en el nuevo sonido de la cumbia? Vamos a continuar, tenemos algo de Los Ángeles Azules, muy gustada la música de Ángeles Azules de aquellos años, y aquí les presentamos la cumbia de los boliches, una melodía que también gustó mucho en aquellos años.
Lo prometido es deuda. Aquí está la cumbia de los boliches. Saludos a nuestra gente en el Distrito Federal, señor don doctor Elías Mejía y familia. ¿Cómo que ya se acabó el programa? Si apenas llevamos, Santo Cristo Redentor, 1 hora con 10 minutos, que la verdad se fueron como agua entre las manos. Qué dulzura escuchar estas grandes cumbias de ayer, de hoy y de siempre. Nos vamos, pero regresamos, primero Dios, el próximo lunes. Aquí estaremos dándole vuelo a la cumbiamba. Somos el nuevo sonido de la cumbia a través de Ocio Grupero, número 1 en estos menesteres de radio y televisión por internet. Gracias y Dios sabrá hasta cuándo. Esperemos sea el próximo lunes.